Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takuk tay bukuk song, kaitor kaham bini hamjak ma pai playa chung joto wan tongo. Johnny Kristoni takuk tay bukuk song dini ang norok kaisa kok notei sanani muchungo omo belai kena important. Tani bagai hingga ngangke chung joto Kristen raw Jisuni hamjak ma bisingo tongnani nanggo. Tai Jisu bai chung kerenggai tongnani nanggo. Jo chung all video ni bisingti tini obono sereng lainnya ceng Jisu ni hamjak mau bahai ke tongnai. Sani Kriston takuk tai bukuk tong jadi ceng Jisu ni hamjak mau tongyang hangangke ceng Kristan pano undi Jisu no poito kaine borok pon undi sini lang mau joto jorowono lonely mane saisung susu kai ingai tangnai. Oboni bagi ang tini all video ni bisingti norokno sanai Jisuni hamjak ma bisingo cheng bahake tonggui manai. Praise the Lord. Hallelujah. Padi cheng ke alambak ni kok pori wina lainai. Ma John chapter 15 ni noi. Orohai ni sijak tongo knadi. Afa ano hamjak ma haino angbo norok no hamjago. Norok ani hamjak ma bisingo tongdi. So Jisu Kristo obo bini chong horok no samanino. Bino bono joto poito kene borok no hai ni sao. Apa kaitor ano hamjak mahai ang bonorok no hamjago amoni bagi norok ani hamjak ma bisingo tongdi. So ani Kristen takuk tay bukuk song Jisu Kristo jeng joto no bini hamjak ma bisingo tonani muchungo. Hapuno jorowo jeng bini hamjak ma bisingo tonggi manya ngai tango tamni bagi male jeng sawi manya jeng bahaki bini hamjak ma bisingo tongnai. Seng kaham ke sawi menjani bagai jorowo ceng bini hamjak bisingo tongya. So ni Kristen takuk tay bukuk song Jisu ni kaisa muchung ma tongo bono poito kaini borok no. Apa kaito Jisu no hamjak ma hai Jisu bo chung no hamjak go. Tay Jisu sawo chung no bini hamjak ma bisingo tong di hinai. Ketabuk obo no kaisa prosno ceng bahai ke Jisu ni hamjak ma bisingo tongai. So japru ceng Jisu ni hamjak ma bisingo tonggo norok saimano. Jisu jekuno jagawo tango kaitor bo bomaine tongo. Jisu jekuno samung klayo kaitor bono chuba chuk klayo. Jisu asu wana ma sinja soidomne samung klaimani amo bebak no kaitor bobai tongo samung no klaimani no. Kesem no tabuk Jisu sawo norok ano hamja kanganga ani bisingo tongdi hinai. Tabuk Jisu kaitor ni hamjak ma bisingo tongo bai kaitor bono chuba chuk klaika. Tahu Jisu no sungno saka hai hinai norok ani hamjak ma bisingo tongdi mane ke bobo chungno tuba chuk khainani muchungo chini samung khaima jagao chini tongmani jagao chini nukhungo joto jagao no Jisu bo chengbai tongnani muchungo oboni bagi saka norok ani hamjak ma bisingo tongdi au hamjak mani kokno sake amo belai ken kotor kok norok semano obo hamjak ma amo besuk tamo. So Jesus hamjak ma chungno ruwo te bo chungno muchungo chungbini hamjak ma bisingo tongnani jeno bo chini logio salbrum tongai chungno chuba chu khai tongman na tei ke padi chung 10 number pori lainai ani kok naka hmkese norok ani hamjak ma bisingo tongganung so chung orok poriskar ke Jesus saka ani kok naka hmkese norok ani hamjak ma bisingo tongganung. So ani Kristen takuk tay bukuk song tabo ang norok no sengai hai nei norok Jisu no tada hamjak na norok joto no sana ang Jisu no hamjago Jisu no hamjak angka bahai ke ceng proman rei manai Jisu saka ani kok nama bai ani kok naka henke se norok ani hamjak ma bisingo tonggo Jisu ni kok naka ante simi se bini hamjak ma bisingo tonggo Jisu ni kok kena kangka simi se bini hamjak ma bisingo tonga bini kok tamo mungka o Bible ni kok kaito ni kok chini bisingo tonga ni nanga omo belai kena important pe kebang ma Kristen tai kebang ma Jisu no poito khainai borok kaisa kebeng mung obo no kaito ni kok no khananani phan kri kaito ni kok no khananani belai kena selero kaito ni kok no bekhawo chunane am belai kene selero pia moito naragdi neng Jisu no hamjago honoi bu puru proman rimana jepru kaito ni kok o Bible ni kok ni bekhawo tongo abani ni bekha bisingo tongo abani ni bekha bisino neng tono
apro seneng Jisu na hamjago ni proman ri mano ang bo abo haino afani kok khnama bai bini hamjakma bisingo tongo so Jisu bo joto joron bini no example reisao kubuino Jisu Kristo o sungsaro phaimani bo sawo ang ani muchung mate o sungsaro phayam ang ani muchung mate mungsabo o sungsaro samong khlaya bebag no kujugo tongnai a fani muchung mate a kaito ni je dagi manose ang khlaina ni phayo abon bageno Jisu sawo elang bago samahai obon nang phaina bagi se omahai engo so joto jorono Jisu sana elang bago samani abo nang phaina bagi se ani langmo engo nei bo joto jorom sawo so ani Kriston ta koktai bukro muitu naradi kaitor je bono dagir mani kaitor je bono khlaidi mano Jisu Kristo bini bkhao omo chujakno tai bo abono no bebak na khlaika omo bai bo saka ang afa kaito ni kok khana ma bai ang afa ni hamjakma bisingo tongo nei so the same tabuk sing bo haino ani Kriston ta koktai bukro Jisu hai ingani nango Jisu sungno saka norok bo ang hai ingani nangnai o kok si bobo sawo afa kaito ni kok khana ma bai bo bini bisingo tong hai tabu Jisu bo sungno sawo norok bo ani kok khana we ani bisingo tong di nei so abon bagan Kriston ta koktai bukuk song ang tini norok no sanani muchung manika obose padi ching Jisu ni hamjakma bisingo tong laiwana so muitu narak di Jisu ni langwa asuk satok pitok tekto ekdom bial birman rok phai prubo Jisu ni thani phan tongo aborok no mechendani hamya rok phai prubo hamya no mechendani bini thani a phan tongo tamni bagai bo kaitor ni hamjakma bisingo tongo kaitor bini bising dei samung khlayo Jisu Kristo sakbai tang bo o sungsaro tongpru muitu narak di bo sakbai tang kaitor no haipono bo sakbai tang pura borok no bahan buthai ni borok no kaitor bo bai baksa tongo ni ching obo elamba ko porike kebama jaga proman mano so ani Kriston ta koktai bukro oboni bagina ang chini sanamu chungmani ka bose chung joto Kristan rok Bible ni kok thaino semana ni nango kaito ni kok no chini bakhawa tongna ni nango tabuk o Bible ni kok no tei salake kebama kok tongo Jisu kuni dino chungno saya sumsok khlai di nei Jisu kuni dino chungno saya haime samung khlai di nei ketabuk sung Kristan rok bo haime samung kebangma khlai no tongo kebangma haime samung khlai tongo selengma sinja samung rok khlai tongo Kristan bororok bo aboni bage ang tini norok no sanamu chungmani ka obose chung a samung haimya khlaimani mane ke chini bakhao kaisa akai toni kok kaham ke kriko chini bakhao akai toni kok kaham ke kriko aboni bagi chung joro joto joro no akai toni kok no muito krengi a sungsar ni sumsok ni samung a haimya samung no chung khlayo mane ke chung Jisu ni hamjakma bisingo kriko tino chung Jisu no poito khlayo tino chung bukhok ba Jisu no hamjago ni sawa pia amsuk bai ingya ko Omaini Kriston ta koktai bukuk ro ang tini norok no obiduni bising tei sanani muchung ang kebangma jorono sawo kaito ni kok no important khaidi nung jasek puno suridi jasek puno kaboi muturi kiklai suridi kaham ang haime se kaham no hapono amusung important kaito ni kok no porinani Bible porinani Bible ni kok no bukhawo tonani amu belai ken important a bukhawo ning jepro kaito ni kok no chuo apru sining soisoi Jisu ni a hamjakma bisingo tongmani klayo apru neng ni langmo kebangma hamari rok paine ang ani bektigoto kaisa experience tongo jekunu samonga hamya khlaijak tei ngi tongka apru ang kaisa Bible verse ani bokhrogo muitu phairo o apru ang saimono o obo samung jaya abo elambak ni biruti so jepru ni bakhao kaito ni kok sujak tongkhang angke neng jekunu samung khaina joro o Bible ni kok ni bakhao muitu khlaine kaisa ke abo ke phola katha ni samung no aboni bage puila fa sungchini bakhao kaito ni kok no chunani nango o kaito ni kok katharno bakhao chui tongnani nango iga abo chujak tongkhanga ki jepru chung kaito ni kok nango jepru nung samung haimya khlaina digi thangai tongo apru kaito ni bakhao phai kaisa muitu khlairana omo hai elamba go kokso apru o bakhao kaito ni kok no muitu mama bai asum sok ni chung yogo amoni bage a kaito ni kok belai kan important no kebangmo joro angani langmo kha joro dollo bai kok sate tongthok ni mungti joro lai thango hano kok salate sungsani kok salate sajagai thango afrogo ang an experience kaisa manmani obonoro nang share khane muchungo afro kaitor ni bakhao kaisa ani bakhao kok saw sukanto bukhuk
ni kok bai si borok sumsok klayo buku ongko bukuk ni ongko rit mana kok bai sumsok klayo apro kang mukai ton kok nomor tuman anga se kok sama ni caya so ang benefit man kha kai ton kok no bekhawo chumani kai ton kok no bekhawo ton mani kubuino hamia samung digi thangai tong pro ano muito khlai ano dewsai na kai ton thani tupu kai ton thani dewsai na hai krak ke ton kai ton kok ase ke fan tongo obon bagino John chapter 14 ni 15 kaham ke muito naradi norok ano hamja ke ani kok ma khnanai Jisu Kristo sak bai thang no sao norok ano hamja ke norok ani kok ma khnanai so phadi cheng kai to ni kok khna laiwana phadi cheng kai to ni kok no pori laiwana phadi cheng kai to ni kok no chini bekhawo ke chui ton laina abono cheng proman remani klayo kai to no hamjak mani Jisu no hamjak mani so ani Kriston ta kok tai bukurok je pru neng khoroksa borok no hala hamja go pia neng bini kok ke khna yang gang ke ama hamja ma kada klai tabu for example salah sikla bai berisikla hamjak lai mani ang obukok rono sanani muchinya but amo belai kana serengjak na jinis no salah sikla berisikla hamjak lai mani jaga wo jadi acela aburinya joraria aba aburi acela no joraria ngangki hamjak ma tu datong no hamjak ma krak ngai tu datong no daktina bai thangnai tamni bagi ka hamjak ma jaga wo khorang khananani nango kok salainani nango kaham hamia sanani nango hamjak ma jaga wo jora riang ke hamjak ma bai thango same obo haino jeng Jisu no hamjak ma ni bahaino jeng Jisu no jora ranani nango bini khorang no jeng khanana nango pia sini borok ni ka obono jeng joto jora no kai tono simisi koksao joto jora no jeng Jisu ni mungu simi suri simi sano pia muitu nara de chini Jisu bobaya chini kai to bobaya bobo jeng mai kok sanani muchungo jeng Jisu no kok sama hai bobo jeng mai kok sanani muchungo pia jeng joto Kristen rok ke obo hai tangka sengke kaito ni khorang khanana ni muchungya chini khorang simi seng kaito no khanarana ni muchungo sini suri ma simi seng chukna haur hona ni muchungo pia chukna hani khorang khanana ka jeng tiar kre hingi thango muito narak diani Kristen ta khok tai bu khuk song Jisu no neng je suri mani Jisu bo neng bai kok sanani muchungo angui mano neng kaito ni khorang khana wi manya joto borok ni thani amo hai gip grei suri puro kaito ni khorang baksa khanawo baksa ba khanaya pia joto borok no kaito ni khorang khanai mano bible porimani bising tei mo belai shortcut kaito ni khorang khanana amo joto no kaito ni kok rok no kaitor bel joto no amo phola katar ba sijak ma bible ni kok thai rok no aboni bagai no neng obono porika ba kaitor bai no kok samani klayo aboni bagi no belai no important kaitor ni kok no khanana ni sudo khunju bai khanamani simia bukuk bai pori mani simia pia kok no khana ka ke neng kok ni mote te tongna ni amo belai no important jepru neng bible no pori wi omoni mote neng tong khangang ke ang 100% guarantee nono so neng sumso go tse kelagya nono soitan mechenai tse mainya tamni bagi hingke ang ani laibo ang experience je khlaimani ang bible pura thung no paikha so ani Kristen ta koktai bukur kebang borok ano video nai comment bo khlayo brother neng belai sak no torjago belai neng sak sijago obo sijagin tongni ni kok thuma ka hampir mani jago so ani Kristen ta koktai bukuk rok kubuino ang jodi sak no torja khangang ke tabuk sok jora ang kai to ni kothuma ka hamne piri tong mangla khamu omo osungsani chakiri haya osungsani job haya omo bebang na kaito ni business se je borok jodi kaito ni samung khlaima jago sak na torja khanga ge kaito sak bai tanga borok no bon mauri renai no ani Kristen ta koktai bukurok tani bagin ka ang ojoro ani experience nai samani gang norok no ang sak no torja ge samania pia kaitor ani langmo hamari khlaika kaitor anu kebang mo anubhav rekha ang obono norok ning bes kang saki siklayo pia ang obo ani sak torjak mani okogya ang elambag ni kok thaine pura pori bai mani yaglo kebang ma anubhav phaika bible ni kok thai rok ni phang phaika knowledge mano gian buddhi mano pori mani bisingti abo ang sak torjagai samania but norobo pori uinai di norobo gian buddhi manai kebang ma jaga nor idea manai bahake kotoma ka hampinai bahake sumsok bai haksalnai bahake surinai kebang ma idea manai jepro nung bible no pori khangkang ke abon bagin Kristen ta koktai bukuk song ang norok no obono sanani muchungo Jisu no neng
hamjago honi sakangangke bini hamjagma bisingo bahake tongnai kaitoni kokno khnawi salbrum brum o kaitoni kok bai tongmani abose so muitu nara di joto borona anu comment kaiso brother nono belaikin hambai nungsna pholani chamurui tongmani bage yes ani bukukni kok simi pholani chamung ya pia o bible ni kok thai abu tebo phan ganang pholani chamung angle just norokno advice khayo angle just norono kaitoni kok se share khlayo pia obole sakbai tang kaitor kok samani se oboni bagi ani kok thai khnadi komo kok soino but omono bo poridi omo bo phan tong belai kano belai si phan ganang obono porike neng gian manai sinai tai neng idea ro kebang mamanai tai neng nini lang mau duku kostong to pertama khaine ke bebak na sinai same norok nanya di jisu ni bekha bisingo kaitoni kok tongo nadi bo duku kosto ekdom problem joro kaitor bono bahike idea re norok no just kaisa kok no sai ang mathak na ni muchungo jisu kaitoni kok bini bisingo tongo jepuru burima khoroksano jisu ni thani romoite bukha john arno porike chungnugo apru jisu no khiya ki klejani bagi sibrok tubuo tabo oburino romoite bukha jisu ni thaniwo musini kerangola haini sijak tong oma hai buri balik nai rok holong kitari bethardi nei tabo khoda kora ningle tamohon jodi jisu a burino norok ni muchungmate khlaidini sakanga ke borok tam khainai sajaman borok oro norok muitu narade borok burino simisi romoite chelano romoite ya o bini bicar obo chayako bo masia ya bo kaitoria ni bonono peso kiklai betharnani no planche burino hadul taki dadini saka bo borok bono musini kerang rakho gyani kita nai burino butha dini saka bo o bo ocelano ko kunpona sayani a bono ke borok jisuno fes kiklai bono betharna nayo pia a joro jisuni thani bahike idea phaika norok nai neti kaitoni kok bini bisingo tongabon bai jisu idea tongo kahamno sakbai tang kaitor pia bini thani ne busung idea tong bo sawo kokno ang kaitorni hamjakma bisingo tongo bahai ki male bini kokno khnamani bisingte bini kokno jisu khawo tono kaitoni kokno aboni bagi bini thani a hamyeche pru abono mechenani phan botongo same no nung jodi jisu ni a kok thai bible ni kok thai no porui tong khangka nini thani bo ophok shakti rok phainai nung elam bago porike nung nuknai o johono tebul sejak tongo kotoma kaham norok ano poito klai ke norok ani sei tebo kotor samung se klai nai nei so jisu already no suno fan rekha aboni bagai no cheng kaitoni kokno porin mani bisingtei kaitoni kokno bekhawa ton mani bisingtei cheng jisu ni hamjak mawo tongai mano praise the lord hallelujah ambagani kristan ta koktai bukro paidi cheng elam bag ni koktai pore lainai bible ni kokno chini bekhawa toni sang salbrum brum a kok rok no use khlai leona abo chungno soitana mechena ni fan renai tai haimya che pro ajaga ni yokna ni fan bo chungno bo renai tai sumsok ni lama ni katina ni bagai o bible belai keno chungno sahoi chokhayo abon bagai tini ni video samajago chaya tongkai ang norok ni thani nakar mosano tai ang koinai norok ani team tani ani group ni bagai ani o channel ni bagai norok prayer khaidi jeno norok ni surimani bisingti chungtebo kaito ni kok thai bai kupulung angai tebo kechuk go kaimana ni bagai tei je jaga kaito ni kok pirjaya a jaga o thangai kaito ni kok no pirimana ni bagai jeno norok ni surimani bisingti pola katar sono phan thung ngai ang norok no koyo chini bagai surinani bagai amen